autoga proovisõit Mercedes Siguliga. Mina jalga maha ei pane, ise tead, millega riskid. Kui põllini ajad. Ennem see tal seda rada proovinud või? Jaa. Aa. Siis on lihtne. Vormistatud. Teine vormistatud. Tunnen soojõhku. Mootor pane siit käib, näed, siit töötab. Liiga valavaks läheb. Ja. Aru mõistetav. Ei tea, nad lasevad nüüd vees võitma või lase. Noh, peab küsima. Noh, saad nüüd hakkama ise. Oled tänatud. Ma tajaks. Takso. Ajalehed on siin, jah. Ja. Selge, tavai. Tema kõvasti. Ei tule, siis lasti vaatid. Välja ei saagi. Võt, niiku ülbe. Nii, ajalehte. Aga vaidu. Aitüva.